Kedamtang Phre niphai hini arni Korkanthi constituency angkang Karbi Friendship Society pen All Korkanthi Youth atum chingrumsi Dongmukak Forest IB along pherangke amei padopon. Kevangji KAAC MAC kilik ahut abangke EM Raju Tisso along cherapdun thekthelo pusi KFS pen AKY ahin pen pangdakpon. Korkanthi constituency angkang AKY pen KFS amaiphu Rupsing Ronghang lapen chunbang Sona Teron kejapon along bidisar Dhonsing Tisso atum pen japonsi Dongmukak Forest IB along pherangke amei padopon. Bangso ahut Korkanthi constituency angkang jasemet non kedobom BJP sorkar nangcharidet pen Korkanthi constituency arlo kapachingthurponji aphan pura Raju Tisso aphan EM pekponlo. Korkanthi constituency arlo kachingthurji kalisi ajat ason ta ingthaidang asonsi thekponlong pusi pherangke amei along ningjepon. Apon alam tike all Korkanthi polling station 36 center do. Lasi abang pusir aphan itum tha pen bin itum press meet kachingrum la, Forest IB along chingrum nangkok kali alam je jasemet itum non abangke, nelitum kesorsa dam kali, itum la Team Karbi Anglong bas tame itum churupik, lapen jasemet angko non itum, ilitum langdamlo putangte, Korkanthi adang homosti aphan langdamlo putangte itum job anatthu sitame itum matuta, itum ave, MA, BA, lapen BSc, JE, engineer pass ta dolo. Lasi non ke itum Friendship Society hoi pen itum akepha alamsi itum ning kangsi, ning kipung alamsi itum jasemet non itum nang itum angno, itum arjap lo. Lapen angko pudak alo ke Korkanthi dong itum akesung na alam itum kethek alam ke itum network pasang sitame itum ave. Network sitame itum kave alam thek alam itum Arlongbuti lapen Langlokso lapen up to Jenglong, Lukson ta, Bilughat up to ta ave penang network sitame. Lapen angko itum, angko jongdamon itum PWD road sitame itum, nangpu sitame itum mesen PWD ave, lapen Methang a-constituency along EM dolo apot asap anke chingthurdunpo pusi rat atum ningtheponlo. Bonta ningkan pho EM anghoi ingnidet aphi ta kejun alang kave, tovar kave, lo kacharli ahem kave pen danglok thangnat kachingthur angthek avelang. Lapen angko jasemet non itum angko langthui na itum jasemet abangke, udang alote itum jasemet abang itum akave dopiklang, itum lang peaceful puno education ahin sitame, education ahin sitame itum avepin, mane la non education mane itum tang la school along khirki ave, lapen kachelang ave, lahai kesob ya chelang ne pulo sitame non itum mane kelangle, lasi non itum aning ko-oi itum Karbi Friendship Society hoi pen itum ning ko-oi lapen ning kethe thelang si non itum ning candidate abangke nang place nangji pusi itum angko la itum than pulo. Lasi non kevangji KAAC kilik ahut abangke non kedobom EM Raju Tisso aphan abangke cherap chetudun thekthelo. Raju Tisso alar kaprek mesen rat aphan kelangpon thek abangphu aphansi kenangpo. Lasi Korkanthi constituency arlo kadokave polling station ariso nimso atum abangke Asim Engleng aphan cherap chetudunpo pusi pherangke amei along pangdakpon. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Come one, come all to the Winter Football Tournament 2021 in the memory of late Khorsing Ingti, village Nopak Killing, and late Semsing Ingti, village Kangnek Tokbi, at Tekelangjun Sports Association Playground, organized by Team Tekelangjun. Registration starts from 2nd of October to 12th of October 2021.